Guess the number. I'll go. Ito pala number ko. Sa Number akin. ko. Ayan. 50. More. 70. Lower. Lower. Low. 80. More. 40. Less. 90. 90. More. Okay. 20. Lower. Lower. 95. Less. 15. Panalo na ako. Ang bilis! Round 2. Okay. 60. More. 50. Less. 80. More. 25. Less. Less. 90. 90 Ano? Woohoo! Panalo naman ako, guys. Round 3. 50. Less. 40. More. 25. More. 70. Less. Less. Okay. 35. Less. 50. More. 30. Less. 55. Less. 27. Tama. Round 4. 60. Ano ang nilagay ko? Go. Yun nga, tanong ko, 50? Less. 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 50. Hindi, I mean 50. Ang tanong ko sa'yo. 50. Kala ko 59 number mo eh. Less. Less din ang iyo. 30. Less. 25. Less. 15. More. 20. Less. 22. Less. 10. More. Baka 18. More. 17. More. 19. More. Ang hirap. Mahirap. Ako nga, nagkandalad-kilad ako sa mag... 18. More. 21. Yun na. Yun na. Round 5. Ito akin. Ito sa akin. 50. Less. 60. More. 25. Marunong ka na. Less. 80. Less. 15. Less.